Mulak nama sogot ahu tu Balige. Diboto do? Unang hera dakdanak ho. Dewasa ho, da. Pintor manuci piring ho. Iboto do? Nion si cincinmon so tu nang hubereng songon on. Na muruk do ahu, unang na habis parengkelon ahu. Na muruk do ahu tu ho. Unang na mamengkel-engkel. Beh, unang parroha bohim songon i. Ai bereng do bohim on na roham i. Da. Pintor sabu jabu sogot. Udah babi mangan. Eka, oke? Da, unang mengkel. Ndang mengkel iba molo didokkon hata tu iba. Da. Da bere olo tulang i mujo. Iboto do? Ai ma, unang pola tangis so sude toe ma. Angka na denggan do sude. Oke? Unang pola ro ilum. Da. Ba olo. Nga bera. Saman di kau jo inang kaluar ahu marmeam. Da. Sogot. Golok ko cincinmon. Simpan jon. Ndang so hubereng on. Da. Ai bi. Ah, dokkon, dokkon ma jo hatami, so bege. Ba unang parengkel ahu. Ah. Mangoli ahu. Ai ni rippo do mura-mura mangoli. Maua. Eh, kiran. Bah, sekang, sekang. Ba ni rippo do roha mura-mura na mangoli. Bereng ma jo kabaju molo kotor do, olo na muruk do karejom so. Nga, boto karejom be? Nga? Nih. Ndang mengkel iba sian begeon do hata. Da? Olim mujo. Ima. Olo. Ma beda? Oke? Oke, oke, oke. Na pratangso, lak ma ingusmi, nga godang mamamuna i, lak tungkitmon. Olo, unang jangkap mi, tongkin nai pe ho, jolo mandi jau, sai cuci ke piring an. Da? Boto do? Enget tu karejom. Tor manggosok ho, nga balga ho. Iba ho do era, era kolone sokko. Dewasa ho sotik. Da, bere. Oke. Olim mujo. Da. Nga balga iba. Ndang main iba ho engkel-engkel mi, na muruk da bere, na pudai do ho. Da? Nga beda?